Hiam mơ̆n bơ̆n. Rŏ, ôh, tŏp ih. Ôk anŭn pla tơi anai, ôk anŭn dih rŏ. Kâo quay brơi gih năng tơi ñu pla hŏ, tơi anai gih ƀu djơ̆ ôh. Kâo lĕ, kâo čăp glut anăm yơh, amăng plei Sur, kah hmâo djơ̆ ôh ta tơi anai ta. Tơi anai hŏ, samơ̆ ñu anai. Yang pla ñu hmâo pla anai, phŭn ôh, yang pla čih. Djai lĕ phŭn anai, bah, kuan hŏ. Anai nă, phŭn tơi anai gih ƀuh yơh. Ƀuh, hiam đơi hă. Tơi anai nă. Tơi anai mơ̆ng ƀă ih tŏ. Hiăp klă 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 nă. Klă nă, kur kur kur. Mơ̆ng Čư̆ Prŏng. Kơ. Ha. Mơ̆ng Čư̆ Prŏng biă mơ̆ng ƀă lĕ nă. Tơi anai yang hmâo pla phŭn anŭn hiam. Pla čih lĕ. Ƀuh, hiam lah, kâo quay jĕ brơi gơyut năng hŏ. Anŭn lah, hla phŭn tơi hiam dơ̆ng ih. Gih lŏ jĕ anai tơi ôh anai nô. Kuan tơi boh kơ tĭ anai kâo ră quay brơi dơ̆ng, gơnang gih dơ̆ng anai. Kâo, ih či phŭn đu kơ mĕ phŭn ñu anai nô. Bah. Năng mă ƀuh hiam lah phŭn ñu nă. Čê nă. Nô, ƀuh. Anai net biă anai nă. Tơi anai yang djơ̆ ñu, ai ñu tơi gah, čar gah ngiao ai ñu wă. Pơtă ƀu hmâo tah. Anai nô, ƀuh, phŭn anai lơi yang. Kâo quay pơtă anai, pơtă hmâo hŏ. Anai tơi ta hmâo anai nă. Phŭn gơ̆ pơrai anai, anai boh kơ anai. Phŭn ñu ƀu hmâo ča ôh. Tơi anai nă. Nô. Ƀuh phŭn ƀuh dih. Alah, net net phŭn anai nă. Anai quay đe boh ñu anai nô. Anai. Tơi biă. Anŭn tơi mơ̆ng yang ră lĕ mơ̆ng Thái Lan dih, hmâo anai tơi anai. Tơi rŏ. Tơi anai nă. Ƀu djơ̆ ôh, kiăng ƀu djơ̆ gah anŭn nă. Dua ñu anai nă. Phŭn ñu, ôh. Hiam đơi tơi anai nă. Ƀu djơ̆ ôh. Pla ngă sang. Hă? Mơ̆, păt kơ tiap. Anai ngă ñu anai nă. Ôk anai pla đu lĕ mơ̆ ngă hmâo ƀuh mơ̆ nô. Hiam đơi sang ñu anai. Anai ñu tơi ñu gĕp anai nă, anai nă. Anai ngă hiam mơ̆n. Anai phŭn kyâo đu lĕ nô. Sang ñu pla ngă kơt keng anăm yơh. Anai nă pô sang ñu anai nă. Yat anai, yat jên jăn. Anai nă, ôk pô sang anai, ôk anai pla. Nă tŏ tơi klai biă phŭn Čư̆ Prŏng anai ñu ră anai. Thâo ñu blơr jih. Thâo ñu blơr ih. Kâo thâo răn lĕ tơ. Tui anai tơi tui anai. Kâo quay, kâo čang jĕ hŏ, găp năng hŏ. Tui hŏ. Ƀuh. Dŏ. Tơi anŭn pla ñu tŏ mơ̆ng phŭn Čư̆ Prŏng ñu lĕ anai. Tui rŏ, phŭn kyâo ñu ip anăm mah hiam anai. Yang. Anai ngă ñu anai. Nô. Ƀuh, ngă anai, ngă kĕt anăn anai. Thâo, ngă Yuan. Ngă Yuan. Thâo, ngă Yuan anai, anai thâo. Anai ngă kĕt anăn anai. Yuan lĕ ngă kĕt anai. Thâo yơh. Ngă mơ̆ wang. Anai dêh jŭt đĭ nao hua anai, ôkê, ôh thâo ôk anai. Gih rai năng phŭn tơi anai dêh ñu anai nô. Kâo quay pơ ƀing sô ñu anăm yơh. Quay pơ ƀing sô dêh ñu. Anai nă. Sô ñu hlŭ đơi đah ôh. Anai ñu iâu Yuan iâu nô hua yơi, aña grê ta lĕ ngă hla ar, aña wă ih. Anai ngă hla ar anai. Nô. Anai ôk anai pla đu lĕ mơ̆n ta phŭn prŏng hmâo, phŭn anŭn hmâo mơ̆ đu ba mơ̆. Anai ƀơi anai čah ti ngia anai. Anai ƀang Yuan čĭt čĭ, mơguah čĭ sŭp hmâo, ƀĕč hmâo, krŏng hmâo, hăng hmâo, đu lĕ mơ̆. Ôk anai Yuan khăp đe, sang ñu čuah ƀai đe. Ƀang anai pơla ƀang nư ting lah, guah yơh tơm triu ôh ƀang anai lĕ. Ƀang anai mĭ ah Yuan rĭ guah ít nhất ñu guah 1 triệu, 1 triệu anai, ƀang ñu čĭt čĭ anai. Anai đa, ƀang anai đa, đơn giản anai đa. Kra đa. Ih biă đa prăk mơ̆ mơ̆l ơi.